Pernah nggak kepikiran? Burung bisa terbang tinggi di langit, tapi ayam terbangnya cuma segitunya. Habis itu jatuh lagi. Kenapa bisa begitu? Rahasia utamanya ada di tubuh mereka. Burung seperti elang atau merpati punya otot dada super kuat dan sayap panjang aerodinamis. Ditambah lagi, tulang mereka berongga, jadi tubuhnya ringan, gampang melayang. Sedangkan ayam, badannya berat, sayapnya pendek, dan ototnya lebih jago buat lari, bukan buat terbang. Jadi inget ya, ayam itu memang burung, tapi spesialis darat. Kalau disuruh terbang jauh, mending jalan kaki aja deh.